So kupitia ndi Sunrise pali mawu amene amanena kuti anthu amene sadziwa kumene akuchokera, anthu amene wawa ali nkuthekera kuti akhoza kudzabwereza zosakhala bwino zimene zidachitika ingakhale mbiri yawo yakale. So mu studio muno ndi alendo ndithu amene ndi Dr. Paliani Chinguwa amene alemba buku limene lili lukamba za zimene zidachitika kalelo kwathu kuno ku Malawi mu chaka cha 1967 ku Mwanza. Nde sindofuna ndiyankhule zambiri, ena mukudabwa kale kuti kudachitika chani, ndi zimene ndithu tufuna kuti tikhale tikukambirana panopa. Ndikulandireni mawu uno doko. Zikomo kwambiri. Pali mabuku awiri awa amene mwabweretsa, koma makamaka chidwi chathu chili pa The Mwanza War of October 1967. Mwina tatifotokozerani kwa amene analasana bado ngati ine nthawi imeneyo chidachitika ndi chani makamaka in a nutshell. Ndikudziwa kuti mubuku mwafotokoza but just in a nutshell. Chabwino, zikomo kwambiri. Mwachidule tifotokoza kunena kuti mu chaka cha 1967 mu October kunabwera gulu la Malawi ochepa amene anathawa ku Malawi kuno kupita kunja, kuthawa pa zifukwa za ndale, kumene kuchenduka pezana kupanga ma training ankhondo, nkubwera ndiyo linga choti adzala ndi dziko la Malawi mwa nkhondo. Ndi boma la Malawi lina yankhapo pamenepo kuti mdziko muno mabwera anthu ena akabwera ndi zida za nkhondo afuna alande dziko, ndi asilikali anatumizidwa kumeneko kunakamenyedwa ndithu nkhondo imene ikutchedwa apapo kuti Mwanza War, nkhondo ya ku Mwanza ya mu October 1967. So mwachidule ndi kuti tikufotokoza choncho kuti ndi chani kwenikweni, ndi buku likufotokozano nkhondo imene inaendera, inamba bwanji, zolinga zake zinali zotani, anthu anachokera kuti mayina awo, chinachitika ndi chani, nkhondo itamenyedwa boma atapita, mathero ake anali otani, ndi bukuli. Chimene chinakupangitsani kuti mulembe buku limene lili ndi chani kwenikweni? Kwambiri tinena kuti ife ndikanati ife ndikukamba bungwe lathu timati Lost History Foundation. Yes. Bungwe lofukula mbiri yotayika. Ndiye imeneyi inali ngati ikubwera ngati project kapena zochitika za bungwe lathu kuti tifukule mbiri ya Malawi, makamaka zinthu zimene anthu sakuzidziwa kapena zafujirika kapena zinakhotetsedwa ndi zina zotero. Ndiye mwa nkhani zimene tinaona kuti pali nkhani zokuti titha kuzivumbulutsa, anthu nkudziwa, nkuzitambasula, anthu aphunzirepo. Ndiye nkhani ina ndi imeneyi. Ndiye tinaona kuti cholinga kwenikweni ndicho tibweretse pambalambanda nkhani zina zimene za mbiri yathu ngati ife Malawi zomwe zakhala zafuchiridwa. Lost History Foundation mumadziwikanso kwambiri ndi kubweretsa makamaka zimene mwafotokozazi. Nditadziwa kuti mu mbiri ya Malawi malingana ndi upaderadera wanu umene mumakhala mukugwira ntchito ku bungwe limeneli, nthambi imeneyi, pali zochuluka zotani za dziko la Malawi kukamba za mbiri zimene anthu samazidziwa kapena mwina amazidziwa koma molakwika? Ndi zambiri. Okay. Komanso tikaziona si gawo limodzi, ndi magawo osiyanasiyana. Okay. Mbiri yathu ya dziko la Malawi ili tipeza ku mbiri ya zoyimbayimba, za masewero, za mpira, mbiri ya maphunziro, za chikhalidwe, kubweranso mbiri ya za ndale kapena politics. Ndiye mosemo mu magawo onsewo mupezeka kuti muli zinthu zina zambiri zimene anthu sitinathe kuzizindikira kapena sitinathe kuzimva makamaka mina mibado ya lero. Mwina anzathu akalewo koma akalewo akuchepa, so kuchepa foti akula, ena akutisiya ndi zina zotero. Ndiye ntchito mwe tikugwira ndiyo thandizira kufukula mbiri ya dziko mmagawo onsewo, zachikhalidwe, ndi kuti tizifukula kuti ifeyo ku Malawi kuno makolo athu amwenye asanabwere, azungu asanabwere ndi zipembedzo zawo, kodi anthu ankatani kumbali ya zauzimu. Ndiye tikufukula tipita m'mamidzi kucheza ndi akuluakulu, kupeza somaloso ena ndi ena amene anthu ankachitira kalero. Ndiye kumbali ya zachikhalidwe kumeneko. Pabwera kumbali ya za ndale politics, ndiye kuzibwerano zinthu ngati zimenezi. Mbiri ya Kamuzubanda, ulendo wachina chipembere, za Mwanza War, ndiye tizikubwera kumbiri ya za politics. Kubweranso kazo za masewero, ndiye tizikamba za ulendo wachina Kina Phiri, achina Lawrence Waya, kazi zawo. So magawo sewo mukapeza kuti kuli zina ndi zina zimene mwina sizinabwere pambalambanda bwinobwino kapena mwina anthu ena ndi mibado ya masiku ano mwina sakuzizindikira. Ndiye njira ina kalero mwina tithanena kuti mbiri imaperekedwa, imapita kutsogolo pakamwa, mwauza anthu pakamwa basi zipitirira. Pano ndi nthawi ino ndi nyengo imene zili kuzilemba zinthuzi mu mabuku ngati chonchi, kuti kutsogolo ku mabuku anthu atha kuzawerenga patatha zaka 100 ndi zina zotero. Ndiye
zochitika zathu tithaonera kuti zikubwera pamenepo mpozolinga zake kuti bukhuli likubwera bwanji. Kubwereranso ku the Mwanza War of October 1967 zakutengerani nthawi yayitali bwanji komanso mwakumana ndi chani katikati mwina zimene simmaziyembekezera mpaka nakuti ntchito imene yatheka kufika pamenepo? Ikabwera mbali imene ya Mwanza War kapena tikunena kuti nkhondo ya ku Mwanza ndi ntchito yoti yatitengera zaka zikukwanira 10 ndithu kwa ntchito imene idamba ma 2016 nde kufukula kuchokera pamenepo zafika nopanopa pamene ati bukhula tani nanga siti kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana mabanja ya anthu amene anakhuzidwa ena kumakhala kuti mwina ndi mmene zinakhalira olokonzeka kuti alankhule komanso ena anamwalira ngati tikakamba ku mbali imene ya anthu amene anabwera ndi zida kuti akudzalanda dziko anatsalapo munthu mmodzi ena onse anamwalira kumbaliso ya boma yonse imene anabwereranso kuti akamenyane nawo anthu ambiriso amwalira apita ndi zinakhala zovuta kuti tipeze information kuti ikwanire kuti bukhuli litheke mfaki natenga zaka zonse zomwe tikuthokozabe anthu osiyanasiyana amene anatimvetsetsa zolinga zathu kutithandiza munjira imene angathere titha kumatchulapo ndithu mabungwe osiyanasiyana ngati MDF anatithandizanso ngasizi makhuza za military ndi MDF naso nayenso ndi chidwi akomanda Allied Defense Force kuti izi zinachitikadi first imene tabwera mbuyomu timangomvanso koma tikaona muje ku MDF marecords amene wakulibe mwina anasokonekera ndi kuti ngati asokonekera ndi ntchito yathu ija kuti izi zinali za MDF inali operation yawo inali mission yawo zinachitika zinatha koma kupeze kuti iwo mukapita kuti mufunse akuzani kuti ife tilibe china chichi kose timangomva kwa maofisala amene anapuma kuti atunali chonchi ndi kuti feso bukhuli kuthandiziraso ku ntchito ya anzathu achitetezo a MDF apolisi so nawo anatenga nawo gawo ndi limodzi ndi MDF koma kupita ku polisi mukamva kuti pitani ku National Archives ife kunoko zimene zilibe ku National Archives so zina ndi zina sizikupezeka ndi kuti tikuthandiziraso kumbali ya anzathu amene osati ongowerenga chabe komanso mabungwe eso amene nthambi za boma zimene zinakhuzidwa ndi nkhani imene kuti apezanonso pano pambalambanda kuti zinthu chetima zimva zija zinaenda chonchi. Mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu mauno mphindi imodzi ndikofunika bwanji kuti ife tokha Malawi tidzikamba mbiri yathu komanso kuikamba mwadongosolo mmene zachitikira apa? Zofunika kwambiri chifukwa mabuku ambiri mbiri yathu ngati chonchi akulembedwa ndi anthu akunja anthu amene apita ma university akunja kuti sosea Malawi ndi amabwera nkuyamba kutani kufunsa nawonso amakhala ndi zolinga zawo kutengeranso ndi kumene akuchokera ndiye zimakhala bwino ainu ake mbiri ija muinene nokha mukhale ndi chidwi ainu ake adziko mbiri yanu ija muinene mutambasule muilembe ndi mmenenso inuyonso mukuonera ainu ake ngati mbadwa sizolakwika kuti akunja akubweranso kuchita chidwi akulemba mbiri atero ndithu apitirire komanso ifenso ainu ake titenge gawo pamene nanena kuti ife ngati Lost History Foundation tisangoloza zala kuti mabanja anthu Amalawi amene mbiri ngati zimene sizikuziona mabuku sakupezeka zolembalemba sizikupezeka tinatenga gawo kuti nafenso titenge mbali tilembeso mbiri yathu makamaka pa nyengo ino imene tikupita kuti tikukondwerera zaka 60 kuti zapita Malawi chikhalire ni republic kuchokera 1966 pa 6 July komanso kuti zaka 62 pamene tinandira ufulu wa 1962 kuti no pamene tikukondwerera choncho kuti tatha zaka 60 republic 62 independence tikhaleso pansiso kumalingalira kuti dziko lathu layenda mu zinthu nyengo zotani kuzafika pano zina mwa izo ndi nkhani imeneyi nkhani imeneyi kuchokeranso pa mene tinandira ufulu wathu nkhawa zina zolinga zawo zina zimene anthu anabwera nazo kuti akanganukirana mpaka na nkhondo kunali kusamvana kumene kunachitika mu 1964 pamene tinandira ufulu wathu ndi kuti mbali ina yokondwerera 6 July republic 60 years independence 62 years ndikuti mbali inaso ndi kumaona nkhani ngati zimene zizi kuti tingatenge maphunziro otani kumbiri yathu ngati dziko. Dr. Apaliani ndakuthokozani kuti munatiyendera mauno ndikuti fotokozera za the Mwanza War ndikuona muli ndi mabuku ndithu ambiri yakale the Rastafari movement in Malawi tidzakufunanso ndithu nthawi inake kuti mutifotokozere bwinobwino nkhani yokhudza ndithu mbiri yathu imene ikupangidwa document bwinobwino.
tathokozanso ndithu bwinobwino. Zikomo kwambiri inenso ndithokoze. Mmene mundithu ndimendachezera ndi Dr. Paliani Chinguwo kuchokera ndithu ku Lost History Foundation. Buku limeneli ndilopezeka ndithu mukhoza kuwerenga ndi kudziwa mbiri ya dziko lathu lino. Osangokhala munthu odziwa zinthu zakunja koma zakuno kwanu ku Malawi osazidziwa. Nkhani yake ndithu ndi imene Sunrise kupitirira posachedapa zikatha izi.